Presyo kan lemonsito asin iba pang rekado sa merkado publiko kan syudad ni Naga nanotarang naglangkaw. Supply kay ni apektado subuot kan mainit na panahon. Uya ang report ni Chris Novello. Inabutan kan news team si Tatay Dante kan Barangay San Felipe na nagbabakal nin limonsito sa third floor kan Naga City People's Mall. Pandagdag alsum subot ini sa lulutuon niyang sinigang. Alagad ba kung araw kan dati, nagmahal subuot ang limonsito ngunyan. Iyo, nagmahal talaga. Okay lang, obligado eh. Nanotaran kaya ang paglangkaw sa presyo kan kada kilo kan limonsito sa merkado publiko kan syudad. Paghali sa dating 100 pesos na kada kilo kan Marso 20, nagpapakol na iningunyan sa 130 pesos ang kada kilo. Basado sa mga paratienda, kulang subuot ang supply kay ini darakan tag-init. Ano kaya summer? Sabi ninda pag summer dahil gaya nagpaparabunga ang kalamansi. Paliwanag man kan DA Bicol. Ngunyan talaga, medyo nagkulang-kulang yung supply natin ng kalamansi kasi nagdakol ang demand, kaya medyo nagmahal ang presyo. Apwera sa limonsito, naglangkaw manin haros 10 pesos ang presyo. Kaniba pang rekado arog kan luya, bawang sibuyas, asin iba pa sa merkado publiko kan syudad ni Naga. Kaibahan si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.